it's me Rizky, come back again. Now I'm gonna show you how to make fried noodle special with pork. Okay, let's see. Okay, now I'm using this one, milidi. We call it migoma. Direbus dulu ya guys. Oke guys, jadi biasanya saya menggunakan sayur putih, tapi sekarang saya akan menggantikan dengan sayur sawi biar lebih nyas. Dan ini bumbu luarnya seperti garnish, ada cabai, ada daun bawang seledri, ada tomat, ada jeruk limau. Dan untuk noodle Batak itu biasanya no matching. Jadi matching orang Batak itu yaitu andaliman. Oke, this is andaliman. Itu sangat enak sekali. Dan untuk menu campurannya seperti ini. Ada cabai, bawang putih secukupnya, bawang merah secukupnya, kunyit, sama jahenya sedikit aja. Selanjutnya saya menggunakan pork yang mana dikatakan B2. Oke guys, dan saya juga menggunakan bawang goreng. Saya juga menggunakan sedikit kecap. Kenapa saya memilih kecap saset yang sedikit ini? Karena saya tidak suka kecap. I don't like kecap banyak. Kata orang noodle itu tidak bagus, tapi kalau udah begini, apa sih yang gak bagus guys? Habis direbus, dicuci, itu berarti pengawet-pengawet noodlenya sudah hilang. Kita cuci ya guys. Oke guys, sekarang kita panaskan fried pan-nya. Ini dia nih guys, noodlenya sudah dicampurkan dengan kecap. Sekarang saya akan menggoreng bumbunya. Karena pork itu agak lama matang maksudnya, jadi sudah bisa dimasukkan porknya ya guys, biar bumbunya lebih menyerap ke porknya. Oke guys, saya lupa, saya juga menggunakan kelapa gongseng sedikit. Kasih garam secukupnya ya guys. Sekarang sayurnya sudah dimasukkan ya guys. Sekarang kita masukkan minyak dan mulai mengaduk. Bumbunya sudah masuk semua ya guys. Ini dia, tada, fried noodle with pork alias mie gomak